Y de esta manera damos inicio a un nuevo viaje. Y como si fuera cosa del destino, encontrarnos a un nuevo amigo en la carretera salida de Monterrey esa mañana fue lo que nos sucedió. Para darnos las buenas vibras o simplemente para saludarnos. Y bueno, ya en la salida de Monterrey, ya en la famosa carretera nacional, no nos quedaban más que 40 kilómetros para desviarnos hacia el destino que habíamos fijado, como lo es la cascada Cola de Caballo, ubicada en el municipio de Santiago, Nuevo León, tomando una desviación de 7 kilómetros hacia la sierra. Y llegamos a lo que es el local de la cascada de Cola de Caballo. Estamos buscando la entrada, pero nos perdimos, o sea, nos pasamos de la entradita. Preguntamos en una casa y nos dijeron de que, pues sí, ese caminito que estaba ahí, no la entrada principal, nos llevaba, pero pues que la entrada principal está cerrada. Y después de varios minutos de platicar con Jake de qué hacer, apareció un bochito y decidimos pues seguir a las personas que dejaron ahí el bochito y siguieron ese sendero. Y pensamos, bueno, a lo mejor igual van para donde nosotros vamos, o con suerte van para la cascada y nos dan permiso. Y eso fue lo que hicimos. Pero llegamos a un punto donde pues ya no podíamos seguir con las bicicletas, pero de ahí ya se empezaba a ver lo que es el parque ecoturístico. Así que nada, seguimos caminando y ya está cerca el río, ya se puede escuchar a lo lejos la cascada, quizás a unos 50, 70 metros. Y nos íbamos acercando poco a poco, claro, temerosos siempre, porque no sabíamos quiénes eran las personas de que habían entrado o qué andaban haciendo. Pero bueno, ahí vamos, de valientes, entrando en propiedad privada. Pero nada, con suerte y nos daban chance, o eran las personas que cuidaban. Así que pues ya estábamos a un escasos minutos de poder salir de dudas. Nada más nos faltaba, bueno, subirnos al puente, que al principio no encontrábamos cómo subir, pero pues al final encontramos la manera de cómo hacerlo. Bueno, a Jake le costó un poco más. Ahorita lo vamos a ver. Bueno, justo ya en este punto pude ver a alguien de las personas a lo lejos y pude intentar saludarle y hacerle saber de que pues íbamos para allá, para donde ellos. Y bueno, pues nada, oficialmente estamos ya dentro del centro ecoturístico Cascada Cola de Caballo. Este centro ecoturístico abre sus puertas a un costo de 40 pesos por persona por adulto y 20 pesos por niños. Y como ven, a Jake y a mí no nos ha costado nada. También cabe mencionar que este se encuentra dentro de lo que es la Sierra Madre Oriental, que es una de las sierras más hermosas de todo México y que me ha interesado mucho estos últimos meses por conocerla poco a poco. Y pues bueno, ¿qué les digo? Nos queda más que subir unas escaleras y desde acá ya se puede ver lo que es la cascada. Estamos muy cerca, ya se puede escuchar y pues qué nervios, ¿no? A ver qué nos dicen, o nos echan o nos dan chance de tomar unas fotos aunque sea, a ver qué pasa. Si se preguntan si acá pues es posible bañarse, pues no está permitido bañarse, nada más es para puro ver. Acá está un rótulo señalizándolo. Ya se puede escuchar la caída del agua y creo que cuando escuchas esto piensas de que valió la pena el intento. Y bueno, a ver qué pasa. Buenas tardes. ¿Qué tal, amigo? Amigo, quería una disculpa ante todo, queríamos ver si nos da permiso de sacar un par de fotos ahí. Sí. Nosotros sabemos que está cerrado, pero Sí, está cerrado, pero sí. venimos de largo en estas bicicletas y queremos aprovechar porque está muy hermoso el lugar. ¿Está bien?
lo podamos tratar de tomar. Bueno, estamos aquí ya en la tienda. Son las 5:19 hora de Monterrey. Y como que se vino la lluvia, ¿no? Un poquillo. Alcanzamos a cocinar. Haciéndonos nuestro respectivo huevito con aceite, chorizo. ¿Ah? No le falta aceite. Ah, y bueno.